الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала хӀара дуьне долийначу дуьйна дӀа массо а пайхамаре, массо а уммате дина долу весет ду иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара, сурат Ниса чохь: «ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله». Оха весет динера, шул хьалха хилла долу умматашка динера, шуьга динера, «أن اتقوا الله», Делах кхерарца аьлла весет до-кх вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала Шена муьтӀахь долчарах дойла вай. Дала боху суратул Тавбат чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Оцу аятехь Дала боху вайга, АллахӀ Дала хӀара стигланаш, латтанаш кхуллуш дуьйна дӀа, массо а хӀума дӀаяздина хилла долу шен йозангахьа, дӀаяздина ду хьуна хӀара беттанийн дагардар 12 бутт хан ю аьлла. Царах оцу 12 бутт юкъахь «منها أربعة حرم», биъ бутт бу хьуна аьлла Дала, ша хьурмат совдаьккхина, лерам совбаьккхина, кхиболу беттанел базбина биъ бутт бу хьуна оцу шар чохь аьлла, и дуьне дӀадоладелчу дуьйна дӀа даиманна хилла а ду иза, и биъ бутт вайна бовзуш хилла болу Зулкъаъда, Зулхьиджа, хӀара вайна карабеана болу Мухьаррам, юха кхано мархин бутт тӀебогӀучу хенахь цхьа бутт хьалха хуьлуш болу Раджаб, и биъ бутт, мархин бутт юкъа богӀуш бац цигахьа, Дала хьурмат совдаьккхина хилла болу и биъ бутт бу, Дала оцу Къуръан чохь вайга билгал ма-дарра: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», варийлаш, вовшех харцо ма елаш, варийлаш, зулам ма леладелаш оцу хенан чохь аьлла, къаьсттина и хан билгалйина-кх вайна, вайна массо а Ӏеламнаха олуш хезна-кх и зулам дар, харцо лелаяр даиманна хьарам ду, делахь АллахӀ Дала хӀара хан къаьсттина еза хилар билгалдоккхуш, варийлаш, оцу хенан чохь зулам ма леладелаш аьлла. Оцу Къатадат, табиӀи ву иза, Ӏелам стаг ву иза, муфассир ву иза, цо аьлла-кх: «العمل الصالح أعظم أجرا في الأشهر الحرم، والظلم فيهن أعظم من الظلم فيما سواهن». И хьурмат хенан чохь, тахана хӀара Мухьаррам бутт оцарах бу, хьурмат хенан чохь хьо Далла муьтӀахь хилар деза ду хьуна, оцу хьурмат хенан чохь ахь Ӏесалла лелаяр иза Далла гергахьа, хаза нехан санна чохь цунна къа дазлуш ду хьуна аьлла-кх оцу Къатадат бохуш волу Ӏелам стаг. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала, Дала даздинарг даздечарах дойла вай. Дала деза ду шуна аьлла долу хӀуманна лерам бечарах дойла вай, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху, Делан билгалонаш, Дала деза ду аьлла долу хӀума даздар, иза ийман хиларх ду шуна аьлла, ийман билгалонах ду шуна иза аьлла АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала беркате дойла хӀара тӀедеана хилла долу хӀара бусулба керла шо. ХӀара керла шо долалучу хенахьа Мухьаррам баттаца долало хӀара керла шо. Мухьаррам бутт хӀара шо дӀадолалуш долу юьхьиг ю иза, цундела хӀокху хенан чохь вай дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀара шо доладалар муха хила дезаш ду вай? Далла муьтӀахь хиларца доло деза вай иза. Далла Ӏесалла Ӏаддаийтина, тоба дарца доло деза вай, я Дела реза волу хӀуманца доло деза вай иза, Дела реза воцуш долу хӀуманна букъ тоьхна, вон хӀума Ӏаддадитина дӀадоло дезаш ду иза, хӀунда аьлча Дала вайна хӀокху бусулба динехь вайна билгал ма-дарра, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан кӀезиг ю-кх вай чӀогӀа. ЧӀогӀа кӀезиг хан ю вай хӀокху дуьнен чохь йоккхуш. Делахь АллахӀ Дала Шен къинхетамца беркате, ниӀмате хенаш сих-сиха йохкуьйту вайна. Хьо Ӏуьйранна самавалар доккха ниӀмат ду иза, хӀора рузбан дийнахь хьо рузбане Дала ваийтар доккха ниӀмат ду иза, хӀора де дийне мел долу, хӀора шарахь, хӀора баттана чохь Дала къинхетаме хьоьга хьакхийдо и къинхетаме ниӀматаш. Хьаоьцуш волчо хьаоьцу иза, хьа ца оьцуш волчо Ӏаддуьту-кх уьш. Дала лардойла вай, гӀафлатех Дала лардойла вай. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча хӀиджрат дина Мадинате вахана хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-хаъара, вайна ма-диццара Ӏелам наха, РабиӀул-Аввал баттахь Мадинате хӀижрат дина хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа оцу РабиӀул-Аввал бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа иштта цхьа хенаш, беттанаш дӀабойла, 11-х бутт баьллачул тӀаьхьа, вайна хӀинца санна хӀара Мухьаррам бутт карабеана цигахь, дуьххьалера юьхьанца, дуьххьалера шо хуьлу-кх иза Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате вахана. ТӀаккха оцу Мухьаррам бутт карабеача, Ӏашура, хӀо Мухьаррам беттан тахана шолгӀа де ду вайна, 10-гӀа де. ХӀинца цхьа кӀира даьллачул тӀаьхьа вайна тӀехӀуттур долу иза 10-гӀа дийнахьа, وجد اليهود يصومون, и жуьгтий марха кхобуш карийна-кх Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дина-кх ванах, хӀокхара хӀунда кхобуш ду и марха аьлча, тӀаккха цара аьлла: هذا يوم عظيم, хӀара деза де ду. Дала Муса-пайхамар оцу ФирӀавнах хьалха а ваьккхина, и ФирӀавн хӀаллаквеш, Муса-пайхамар кӀелхьарвоккхуш долу деза ду иза, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхаьбба иза, цундела оха а кхобу иза, тхан Ӏийд де ду хӀара аьлла, иштта цара билгалдина-кх иза Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, аьлла-кх: тхо и Муса-пайхамар тхан шулла гергара ву иза, аьлла-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шу волчулла тхуна гергара ву Муса-пайхамар, тхуна юххера а ву иза, оцу Муса-пайхамарца лерам бина долу хӀуманна лерам бан тхо мелла хьакъ долуш ду, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цигахь хӀун маьӀна долуш ду, хӀун хьикмат, хӀун говзалла ю, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьххьара Мадинате веана хан ю иза, цигахь дуьххьара и ахӀлул китаб олу-кх вай цунах, Дала шайна йоза доссийна хилла болу бану Исраилаш бу цигахь бехаш, Маккахь бацара уьш, Мадинатехь бу уьш. ТӀаккха и бану Исраилаш цигахь жуьгтий бехаш болу дела, уьш цхьа пайхамарна тӀаьхьа бозуш болу дела, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша дуьххьара хьавеанчу хенахь, царна билгалдеш, царна ишар еш, аша вазвеш волу и Муса-пайхамар, Делан салам хуьлийла, оха и вазвеш ву шуна, аша лерам беш болу ден оха лерам беш ду шуна, вай Дела цхьаъ ву шуна, бохуш, оцу жуьгтийн дегнаш деллур дацара те, уьш бусалба дине бохуш верг вогӀур вацара те аьлла, некъ бостуш, церан дегнаш делла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила герга ду-кх цигахь, Муса-пайхамар тхан шулла гергара ву аьлла. Амма баӀду, цул тӀаьхьа шераш дойла, цхьа шо даьлла, ши шо даьлла, 10 шо долуш хилла, тӀаккха шайн болар цара хуьйцуш ца хилча, Дала омар дина тӀаккха оцу жуьгташа лелочунна хилпало ян еза аьлла. Оцу меттехь тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара, оцу хӀижрат тӀаьххьаллера шерашкахьа, خالفوا اليهود аьлла, цара ца деш дерг дан деза вай аьлла. Цара и Ӏашура 10-гӀа дийнахь кхобуш ду и марха, аша оцу 10-гӀа де дӀадоладелла, 9-гӀа дийнахь кхаба, 10-гӀа дийнахь кхаба, я 10-гӀа дийнахь, 11-гӀа дийнахь кхаба, цара ца деш дерг де аьлла. Иза аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цул совнах ша юха шеренга валахьа, оцу 10-гӀа дийнал цхьа де хьалха кхобур дара ша аьлла, делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу шаре ца верал аьлла дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта еза хан ю хӀара, беркате хан ю хӀара, хӀара Мухьаррам бутт. Шо доладелла ду вайна бусалба динехьа, Мухьаррам бутт хазне а санна еза хан ю. Цундела вай дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, уггар дуьххьара ният дан деза вай, вовшийн ният дина, Дала мукъалахь, Далла муьтӀахь хир ма ву со, диканехь сов вер ма ву со, юкъаметтиг йостур ма ю ас, Дала мукъалахь оьгӀаз вахана хиллехь, Дела шен дуьхьа гечдийр ма ду ас, Дала мукъалахь гӀуллакх доцуче хьоьжур ма вац со, Дала мукъалахь гӀуллакх доцучуьнга ладегӀар ма дац ас, Дала мукъалахь Ӏиттарш еш хӀумаш лелор ма дац ас, тӀехьаш гӀийбат дийр ма дац ас, Дала мукъалахьа, ламазе лелар ма ву со, пхьуьйра ламазе, Ӏуьйра ламазе лелар ма ву со бохуш, дика нийяташ совдаха дезаш йолу хан ю кхара. Вайна декъала хилла болчарна, Дала мукъалахь, вай а царах ду, дика нехан вай, церан башхалла хӀун ю хьуна аьлча, оцу дика наха цхьа пайде долу хӀума шайна хаза ма-хеззана, дӀа ца тоьттуш, хьалоцуш хилла-кх и санна долу хӀума. Къаьстина хьала а ван, 10-гӀа дийнахь, Ӏашура дийнахь марха кхабар ният хила деза вай, Дала мукъалахь, хӀинца вайна тахана рузбан де хилча, юха рузбан де тӀедеанчул тӀаьхьа долу субботехь хуьлуш хуьлу иза, и Ӏашура де. Амма баӀду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь далийна: أفضل الصيام، أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, фарз мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, хьуна марханаш кхаба уггар еза хан, شهر الله المحرم, АллахӀ Дела болу хӀара Мухьаррам бутт буй, хӀокху баттахь ахь кхобуш долу марханаш Далла гергахь деза ду хьуна аьлла. Цундела хьайн дисина фарз марханаш делахь, фарз марханаш кхаба деза шуна хӀокху баттахь мелла а. ТӀаккха суннат марха кхобур ма дара, оршот еара, понедельник, четверг кхобур ма дара аьлла, кхаба деза шуна. 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа и лунный, и бутт бекъалучу хенахь долу, и кхо де кхобур ма дара аьлла, долор ма дара аьлла делахь, кхаба деза шуна. Мелла марханаш кхабарехьа совдовла деза вай, амма бакъду ша берриге бутт кхаба ца боху вай делахьа, шен ницкъ кхочу барамехь марханаш кхабарехь вай совдовлар, дика Ӏамал ярехь вай совдовлар. Марха кхобуш волу стаг вайна бусулба динехь Ӏеламнаха билгал ма-дарра, шен кийра хих, яамах сацабар санна, шен куьг, шен бӀаьрг, шен хазар массо а хӀума Дела реза воцуш долу хӀуманах сацош хила везаш ву бусулба стаг. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хезачарах дойла вай. АллахӀ Дала еза яийтина хилла йолу хан еза юй хууш, оцунна хьурмат дечарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.